Into ayithandayo ibeka nakanjani? Hayibo bazalwane, come on class, into ayithandayo ibeka nakanjani? No, uyayigcina, uyayikokosa, uyayilondoloza, uyamane uyayikrobela uba isaphila na okanye isahleli kakuhle na. Uyayithanda loo nto leyo. Ukuba ngaba ke ngoku uyamthanda uYesu, gcina izwi lakho, igcina izwi lakhe. Bendike ndatsho mos, bendike bekatshiwo mos nasemini ne, kathiwa utata kagqwetha ihlangu uyabhala i-SMS, ane kathiwa ubhala i-SMS, athi mama, athi utata kagqwetha ihlangu, mama kagqwetha ihlangu, ndicela uye phaa kumalume andikhangelele igusha. Zayi-SMS imali okanye zayitransfera imali. Andithi uligcinile ilizwi katata kagqwetha ihlangu, walenza ngalaa ndlela ebethethe ngalo. So ke ngoku nake uthi uYesu, ukuba umntu uyaligcina izwi lam, ukuba uyandithanda, woligcina izwi lam. Ukuba umntu uyandithanda, ukuba umntu uyandithanda, woligcina izwi lam. Lo mntu uxhomekeke kuye, sixhomekeke kuYesu. Ukuba siphile kamnandi ezantsi emhlabeni kungenxa kaYesu. Ngenani bafana, ngenani enkonzweni, ngenani enkonzweni, siningangxoli kuba nilapha phandle, nimamele nilapha phandle. Siyavana? Ukuba umntu uyandithanda, uyaligcina izwi lam. Kuthi uYesu akusamfundisi, uYesu ngulo wadala izulu nomhlaba. uYesu ngulo wadala izulu nomhlaba, wadala izinto zonke, waze wadala umntu ondim nawe, wasibeka ezantsi emhlabeni. Nometha uSathana ebesenza loo ntoni na ezimpilweni zethu, kodwa uThixo yena uyasithanda. Haleluya! Uze wasincamela unyana wakhe okuphela kwamzeleyo ukuze asezantsi emhlabeni, ukuze azothetha nathi, esilumkisa, esibonisa ubungozi bokuqhathwa nguSathana ezantsi emhlabeni, ukuze thina sibaleke sisuke kuSathana. Haleluya! Ukuba ngaba umntu ke, ukuba ngaba umntu uyamthanda uYesu, uzogcina izwi lakhe. Funda. Waphendula uYesu wathi kuye, ukuba umntu uyandithanda, woligcina izwi lam. Wathi uBawo amthande, size kuye sihlale naye. Ukuba ngaba wena uze wagcina ilizwi likaYesu, uYesu uza, uThixo uza kuthanda kunye noYesu, size sobabili. Jesus. Mighty God. Ndifuna ukubonisa into eyenziwa nguThixo noYesu. Xa uthe wangumntu ogcine ilizwi likaThixo, wena mama ehlala umama usisiwe lapha ezantsi emhlabeni, siyavana? Uthanda uYesu and ugcine ilizwi likaThixo, ane? Ilizwi elithethwe nguYesu entliziyweni yakhe, Alifumeneyo lishunyayelwe ententeni okanye eholweni kanje, uyalithanda, walamkela, waligcina entliziyweni yakhe. Ngoku na uYesu, jongani, uYesu usezulwini ngoku. Siyavana abazalwane, usezulwini uYesu ngoku. Na phaya ezulwini nguThixo, uThixo masithi ndim. Siyavana abazalwane, lona nguYesu, lona ushunyayezwa ngulona. Siyavana nabazalwane, apha emhlabeni ushunyayezwa nguYesu. Haleluya, haleluya. UYesu ukuzeze ezantsi emhlabeni uthunywe ndim, ndinguThixo, ndamthuma ndaza weze ezantsi emhlabeni, wakholwa lona. Futhi lona xa emka wathuma lona ukuba makashumayele ilizwi lalona unguYesu. Ngoku lona walishumayela ilizwi, wakholwa lona. Siyavana nabazalwane, ekholelwa kwilizwi lalo elishunyayelwa ngulo. Ngokuna ke njengoba ligcinile, mna ndinguThixo kunye noYesu, noba uvelelwa yintoni ezantsi emhlabeni, ekhala ethandaza esithi ngegama likaYesu, siyaya thina noThixo siyohlala naye. Sifike simrhange. Haleluya, sihlale naye. Futhi noba kwenzeka ntoni emzini akhe, ekhayeni lakhe, hayi, azizukumenzakalisa ngoba sikhona, sihleli naye. Akho xesha litheni, noba useteksini, amagqwirha bezayiwisa laa teksi, kodwa ngenxa yoba kukho yena, nathi sibakhona. Jesus. Noba sebhasini ebheke eJoburg okanye eCape Town, ukuba kukho yena, ayizuwa. Ii-signs zizawuba khona, mhlawumbi uyibone ngokuqhambuka kwevili ingawi, ngoba kukho yena. Loo nto ibonakalisa into yokokuba ebekhona uSathane, into abayiplanile, tena ngenxa yoba kukho lona ugcine ilizwi. Jonga, uba unogqwirha awazi niks, amagqwirha ayayazi ke le nto ndiyithethayo. Amagqwirha ayayazi le nto ndiyithethayo, ngoba amagqwirha ngawona ayaziyo into kaThixo uba inamandla kangakanani. Jonga, ngomso ndiyahamba, njengoba ndihamba ngomso, njengoba ndizohamba ngomso, mna ndiyaqhuba, njengoba ndiqhuba ndizabe ndiyimoto yam izabe inyathela phezu kwegazi kaYesu. Amen. Angakhona kuzokwenzeka endleleni ngoba kukho igazi likaJesu. Ngoba ingxaki yam ndigcine ilizwi likaThixo. Jonga, esikolweni kuyabhalwa, kubhalwa ithesti. Hayi bo bazalwane, abanye abantwana bayaqatshulwa kwamawabo, bafakwe iziphondo, kodwa thina siqala igazi likaYesu. Aba bakhe balapha enkonzweni siyabathandazela, sibaqala igazi likaYesu, sithi hambani banobhala, akuzubakho ntloko, akuzubakho sisu, uzawubhala. Into mawuyenze wena, into mawuyenze wena, gcina ilizwi, gcina ntoni? Gcina ilizwi likaKristu. Makagcwale uthando, mawugcwale lulo, uthando mawugcwale lulo, gcwala luthando lukaKristu, gcwala luthando lwabani? LukaKristu. Ithi uthando lwakho Kristu maligcwale enhliziyweni yakho. Uthando lwakho Yesu maligcwale enhliziyweni yakho. Uthando lwakho Yesu malizalise inhliziyo yakho. Uthando lwakho Yesu malizalise inhliziyo yakho. Uthando lwakho Yesu maludaleke enhliziyweni yakho. Ngoba Yesu wena uyadala. Uthatha ngezwi lakho kudaleke. Dala ngaphakathi kwenhliziyo yami. Ukugcina izwi lakho. Dala ngaphakathi kwenhliziyo yami. Ukugcina izwi lakho. Oh my Jesus. Oh Nkosi yami. Yes. Hey. Ucinga fama ntoni? Umthunzi lokufa andoyiki. Kuyafama yintoni le? Kungenxa yoba wazi loo nto into yokokubana njengoba mna ndigcinile ilizwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu kunye noYesu bahleli nam. That's why esithi andoyiki ngoba unethemba. Ibodyguard yalo mama nguYesu kunye noThixo. Basibodyguard, jonga, basibodyguard, jonga. Xa bengenathi kewethele nathi soze uthi xa ingena phaa egeyithini into eyenza intloko enkulu ungayibaleki uba uyazi. Yena ngenxa uba ibonakali ngamehlo enyama, uyiva ngentloko seyibuhlungu, kodwa uba ibibonakala wonke umntu ebengazufuna uba mayingene kuyo. Ebezayibaleka. EzikaSathana izinto zihamba ngokwemilingo. Uyibona sekubuhlungu isisu, uzibona sowuxhuzula, uzibona sowunestroke, uzibona sowune-AIDS, uzibona sowunaso nesiphi isifo, ubona ikhaya lakho limfiliba, awuzazi ezinto zingene kanjani. Jesus. Mamela, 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 mamela. Wena, jonga. Ndifuna umntu abhadle, ndifuna umntu athini? Abhadle. Phi? Entloko. Ungangabhadla bentloko ngoku. Ungangabhadla phi ngoku? Entloko. Jonga. Umamakho notatakho babe nee-plans. Babe nee-plans. Babe nezicwangciso zokokuba bazakwenza u-1 no-2 no-3 no-4 no-5 no-6. Uthi ukhula ube kule age ukuyo babe sebekude. Kodwa uSathana owenza ngemilingo, ivision okanye izicwangciso zabo waziphelelisa esithubeni. Ngoku iimeko sezimfili bekhayeni lakho, nakubo sezimfile, mhlawumbi okanye utatakho wabhubha engafezekisekanga nto, okanye umamakho wemke emhlabeni engafezekise. Ngokuna sengathi ngokuna nekhaya lakho liyabhora, ngoba uSathana ubethelela izikhonkwane zakhe. Kodwa ndifuna ukuxelela into ongayaziyo, uma ngabe ugcina izwi likaKristu Yesu, wena namhlanje ungalibamba ulithathe ulifake entliziyweni yakho uligcine. Amagqwirha athetha phezu kwempilo kamama notata, amazwi asaphila ekhayeni lakho, kodwa wena ungazitshintshi izinto, zitshintshwa ngamandla kaKristu. Ndiyakuxelela, usindiso lulapho ke, lulapho usindiswa kwizinto ezibuhlungu ezimbi, kwizinto ezibuhlungu ezimbi uSathana azenze empilweni yakho, azenze ekhayeni lakho, akusindise uYesu. Amen. Ngokuthi wena ngokwakho uligcine ilizwi olivayo likaKristu. Ayilolizwi likamfundisi, lilizwi elithethwa nguKristu. Akaseni noba ufunde kangakanani, noba ufundanga, unendlebe, unengqondo. Noba uSathane beseyibile ingqondo yakho, if uyamamela ngoku, uYesu angayibuyisa ingqondo yakho emkileyo, ekwenze ungacingeli nomamakho nomzali wakho notatakho izinto zakowenu. Uxhome, awufunekanga usaphila emhlabeni, uxhome into yoba uSathana makenze noba yintoni kowenu. Nali icebo solifumene ngoku lokuba izinto mazitshintshe ekhayeni lakho. Kule age ukuyo wena olapha, jonga even lo mntana lona uyayazi into elilisa utatakhe nomamakhe. How much more kulona nakulona? Uba ngaba uzohamba nje apha enkonzweni awuzange umamele ilizwi likaNkulunkulu, ufana nongathi wena ingqondo yakho seyibiwe nguSathana. So ixhomile itawuli. Never give up mfowethu, never give up mama, never give up mntana sekhaya, never give up dadewethu, never give up. Jesus is here for uhlangula wena. Ukhona uYesu ufuna uhlangula ikhaya lakho. Ukhona uYesu ufuna uhlangula impilo yakho. Awuyazi uba utheni ungasifuni isikolo. isikolo, uyapholeka xa usesikolweni. Xa kuthethwa ngento yesikolo uyapholeka. Ingxaki uSathane ubethe inqindi phantsi wathi soze afunde umntakanobani. Jesus. Wena ezo zifundo ungaziphelisa, ungathembanga amaxhwele, uthemba igama likaYesu. Nam ndime lapha njena ndithemba igama likaYesu, akho gqwirha linondenza nto. Amen. Over the world. Hallelujah. Andizethembanga, andinakroti mna, kodwa ongaphakathi kwam nguyona ikroti. Jesus. NguYesu ke ngoku ulapha ngaphakathi kwam. Hallelujah. Ndigcine izwi lakhe, wandinika amandla ukuba ndithethe ndinongafihlisi, ndilimaze wonke umoya obumnyama othimba abantu. Inyembezi namhlanje ziyosulwa empilweni yakho. Hayibo, inyembezi unezicwangciso, utatakho unamabhongo, azawuphelela phi loo mabhongo? Ngoba iziyobisi zikhona phandle. uSathane unqwenele into obheke eziyobisini. Xa utshaya iziyobisi uzawuhleka into engahlekisiyo. Ingqondo ziyemka, yonke into uyibona njengephukane. Xa utshaya iziyobisi akho apho uya khona, ngoba umntu otshaya iziyobisi uSathana ufuna loo mntu lo angaligcini ilizwi likaThixo. Uzohlala kanjani noThixo? Sifuna uhlala noThixo emhlabeni, sihleli siwahambile amaxhwele, sazihamba zonke iindawo nabathandazeli, but ngoku nasifuna uYesu. Enditshilo kwayizolo ndathi umazi wendlela kwakwayihamba, le nto ndiyithethayo ndithetha into endiyaziyo, yayisenzeka kule yam impilo. Uba ndiseJoburg, ndiyaphathisa emsebenzini eJoburg, ndandisuka eJoburg ndingayi ekhayeni lam, ndihambe ndibheke le kwaBhaca eMount Frere, ngoba ndivile kuthiwa kukho ixhwele eliseMount Frere. Imali zam ziyotshona ekhaya, ziyotshona eMount Frere emaxhweleni. Ugqiba kwam usebenzise noyeza lexhwele ndiseJoburg, libuye idliso libe ngenyawo. Kodwa ngelanga endahlangana noYesu ngalo, ndahlangana noYesu, uYesu ithi iBhayibhile, uYesu wam, uYesu wethu ungumlilo odlayo, walidla izidliso, yaphela imigqoliso, aphela amaphathi namasha. Zininzi iinjongo nazo ebomini bakho, kodwa uSathane ukujongile ukwakhela umkhanya, uzayiphelisa esithubeni. Kodwa wena namhlanje, if wena ulibambile waligcina ilizwi likaThixo, zonke ezo zinto beziphele nguSathane namagqwirha akhe zichithakele. Ngoba ithini iBhayibhile kwincwadi kaJohane, incwadi kaJohane umvangeli umpostile, ithi uYesu wabonakaliselwa oku ukuze ayichithe imisebenzi kaSathane. Funde elo lizwi. Ncwadi kaYohane chapter 3, umpostile chapter 3 verse number 8. Lowo usenzayo isono ngokamtyholi, lowo usenza isono ungokaSathane, ngokuba umtyholi wone kwasekuqalekeni, ngoba uSathane wone kwasekuqalekeni. Wabonakaliselwa oku uNyana kaThixo, wabonakaliselwa oku ke yena ke uJesu, ukuze ayichithe imisebenzi, ukuze ayichithe imisebenzi kaSathane. Ithi namhlanje egameni likaYesu ichithakele imisebenzi yakho Sathane. Ndithetha ndikholwa egameni likaYesu waseNazaretha. The more ilizwi lifunda, the more lisenza. Oligcina ilizwi lapha, siyawuhlala naye kunye notata. Ukuba umntu uyandithanda, waligcina ilizwi lam, wathi uBawo amthanda. Asithande, size kuye sihlale naye. Verse 24. Lowo Wangufunela abantu abanokuthanda. Manje usithi abantu bayakucaphukela. Uye kugcina izwi kaThixo. Ugcina izwi kaYesu. Uzothanda uThixo noYesu bakuthande. Uzawufumana ntoni ebantwini? Ntoni onoyifumana ebantwini? Njengoba wena usishayinisa ebantwini ufuna uba mawuthandwe ngabantu. Awuhlukane nofuna uthandwa ngabantu ngoba kuncedanga nto. Le meko yakho yozithandisa ebantwini, wahamba ubaxelele izingxaki zakho ezibethwa ngazo nguSathana, uzawuhamba uzive ezitanyonini. Amncedanga nto umntu noba uyakuthanda. Umntu uyakuthanda, uyakuthanda. Awuyazi noba lona ukuthandayo uthi uyakuthanda, ayinguye lokubethayo kwenjenje. Ngento esibi ngathi uyathi uyophunga itekseni kanti ngulo ukuqoqayo. Ukuthi izithenge. Lona tshaba lakho. Khawuhlukane nabantu ngoku na, khawubambe nalo ilizwi likaThixo. Izwi likaThixo nguYesu. UYesu ulilizwi likaThixo. Iyavakala le nto uba uYesu ulilizwi likaThixo? Jonga. Unyanam lo ne? Umamba. Nyana. Khawuye phaa kumama uNtunja manje. Umxelele uba makandiboleke apha ii-pliers. Hayi mani, khwaza mani. Khwaza. Uthi utata ucela umboleka. Yima, uthini? Uthi ndiboleke apha ii-pliers mama uNtunja. Uthi utata. Ngamanye amagama ayilo lizwi lakhe, lilizwi kabani? Likatatakhe. Iyavakala? Akazange nga uba ngabe ilizwi lakhe akazathi mama uNtunja ndicela undiboleke ii-pliers. Umama uNtunja uyayazi wena ii-pliers. Utheni uzonditshamsa? Uzawukrokra umama uNtunja ngoba izobolekwa ngumntana. Uzayenza ntoni ii-pliers wena? Uzawufuna umquestion. But ke ngoku uba ngaba uthi utata. Uzawuthi umama uNtunja ngubani lona? Usiphumeza thatha ii-pliers umntanam uphaya unike uNtutuzelo. Kha. Haleluya. So ke uThixo uthume uYesu. Ulilizwi likabani uthi uYesu? LikaThixo. So xa ugcina ilizwi likaThixo uzayithanda loo nto uThixo. Aze ke ngoku azohlala kunye noThixo. Bamthande uba umntu ogcine izwi. Haleluya. Amen. Uthandwa ngamaZulu. Uyaqonda noba sowucaphuleka kangakanani andithi uthandwa nguwe. Amen. Andithi uthandwa nguwe. Ubungandixelela into yoba yho hayi ndiyamthanda utata uJehova. Hayi ndithanda ulayixa uthanda kodwa uthanda into engaphezu kokuthanda uYesu ngoba uthanda ngoba ndinoYesu. Ukuba bendinoYesu ngowungandithandi ngoba bendizawugila imikhuba. Ngoba umntu ongenaYesu ugila imikhuba. Iyasecashukela sithiwa yho hayi ndidikwe uyadika umntaka abani. Noba ngebadikele kuba unesono esimsebenzisa iinto ezimbi. And uba ngaba bendingenaYesu ngendingekho kwalapha. Kodwa tshotsho uYesu angena apha entliziyweni ndithi tshotsho ujonge utata uJehova. Angena apha kuwe uYesu. Sitsho nathi simfumane. Sitsho nathi simfumane. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Hallelujah! Ingxolo yethu noba sezindlini amagqwirha ayayiva. Jesus. Sathana phantsi kolwandle laseXhorha uyayiva. Jesus. Emahlathini akumpame umagqwirha ehlanganisene phaa ayayiva le ngxolo. Amen. Ngoba le ngxolo iyawaphazamisa. Inomlilo. Amen. Nina nikwelicala. Nina nikwelicala. Ndizawubala ndithi 1, ndithi 2. Xa ndifika ku-3 nizothi fire. Nina nikwelicala. Xa beyeka nithi the blood of Jesus. Siyavana nabazalwane. Nithini nina? Nithini nina ngapha? Thina sithini? Sonakalisa kule mkhathi lesibhakabhakeni lapho kuhleli khona uSathane. Sonakalisa phantsi kwezilwandle apho kukhona uSathane. Sonakalisa emahlathini apho kukhona uSathane. Sonakalisa emadameni apho kukhona uSathane. Sonakalisa emabhodlweni apho kukhona isithunzela. Amen. Yes, Jesus. 1, 2, 3. Sawubala ndithi 1, 2, 3. Funeka nina niphakame nime ngenyawo nithi fire. Abehlala phansi niphakame nime nithi the blood of Jesus. Sinika ni-chance. Siyafana bazalwane. Uzayibona kakuhle le nto iyonakalisa nyani. Siyafana nabazalwane. Iyathini le nto? Kuzokhululeka abaninzi. Amen. Ndiva amatheyini aqhawukayo. Ndiva amatheyini aqhawukayo. Izinto ziyanqanqaza. 1, 2, 3. Omama bazawukikizela. Hayi bo. Izitrato zonke. Mighty Jesus. Yes, Lord. Phakamisa iingalo zakho, Jesus. Yes, Jesus. Ngaphandle kwethu, phakamisa iingalo zakho. Mighty Jesus. Yes, Lord. Kuyonakala, kuyonakala, kuyonakala. Yes, Jesus. Jesus. Oh Lord, phakamisa iingalo zakho, jonga entliziyweni yakho, isayini yophakamisa ingalo, loo nto ibonakalisa intliziyo, ngoba intliziyo yona yinto efihliweyo, le nto efihliweyo ibonakaliswa ngale ingafihlwanga. Xa kuthiwa phakamisa ingalo, uvula intliziyo yakho wena, uyangena ngokuba ngcwele, uyahlala kwangaphakathi, uhamba kunye nobawo, bonke amandla wabo uThixo ngoYesu bawabeka kumoyingcwele, kumoyingcwele ke ngoku uzongena ahlale kwangaphakathi, awusayibuyijongeke ebantwini ebebekade bekulenga, ebantwini ebebekade bekuthakatha, awusabuye ubonakale ngoba kukho amandla wabumnyama akwaziyo ukujonga noma ujongene nomoyingcwele ahlale empilweni yakho. Sithandabuze, phakamisa ingalo, vala amehlo wakho, sonke sithethe namazwi sithi Nkosi Yesu namhlanje. Zonke isono zami ngamandla kaMongcwele masihlambeke zonke isono zami hlala nami Nkosi Yesu hlala nami Nkosi Yesu amandla akho mandiwave empilweni yami amandla akho mandiwave empilweni yami empilweni yami empilweni yami ekhayeni lami empilweni yami nasekhayeni lami amandla akho mawavele ekhomeni likaYesu. Phakamisa izandla zakho ithi ndiyalisela igazi lakho Yesu. Alisebenze esiswini sami. Ndiyalisela igazi lakho Yesu. Alisebenze ngaphakathi kwami. Konke ukufa ngaphakathi kwami. Namhlanje kudliwa ngamandla egazi elinobuqaqawuli. Gazi likaYesu waseNazaretha elaphalala emnqamlezweni elihlambe zonke izono zami laxolela onke amabhadi lawasusa amashwa ngegama likaYesu waseNazaretha. Khawuthandaze ngokwakho egameni likaYesu. Thandaza, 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 thandaze. Thandaza, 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 thandaza. Zashintsha izinto, dala wangena enkonzweni zashintsha izinto, wakuhlangena noYesu kuyona amandla wakushintsha izinto empilweni yakho. Umuntu uyazishintsha izinto ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngoba unenhlanga zisegazini lakho lento ukhule nayo ngegama likaYesu, ngegama likaYesu iyahamba, ngegama likaYesu iyahamba. Thetha nyani, thetha nyani, thetha nyani, ukhona umlilo, ukhona umlilo. You are son of the Lord. Jesus. Yes. Oh Jesus. Yes, yes, yes. Elena nyani, thetha nyani, sukukela abantu abathandazayo. Ingathi awuxakekanga wena. Kodwa ziyakubetha izinto. Ziyalibetha ikhaya lakho izinto. Ungabukela kanjani? Sure, kunini wakhala? Phila ngoku noSathana. Abe kudala ehlasela ikhaya lakho. Noma ingathi ngumdlalo. Noma ingathi ngumqa. Inyani. Uyatsha uSathana. Yes, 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 yes.